Хаһан да сымыйалаабат киһи Африка остуоруйата Кырдьаҕас мамаат олорбут эбитэ үһү. Кини хаһан да сымыйалаабат этэ. Ону сүүрбэччэ күннүк сиринэн олорооччулар бары билэллэрэ, истэллэрэ. Мамаат сымыйалаабатын король тойон эмиэ истибитэ уонна саллааттарынан туттаран бэйэтигэр аҕалтарбыта. Мамаата аҕалааттарын кытта король киниттэн ыйыппыта: «Мамаат, эйигин хаһан да сымыйалаабат диэн кырдьыгы кэпсииллэр дуо?» «Кырдьыгы, диир мамаат, хаһан да сымыйалыаҥ суоҕа дуо?» «Хаһан да сымыйалыам суоҕа диэн итэҕэтэбин, диир мамаат. «Үчүгэй, куруутун кырдьыга эрэ этэ сырыт, ол эрээри сэрэн. Сымыйа, албын, кырдьыктааҕар олус чэпчэкитик киһи тылыгар киирээччи Ити кэпсэтиилэрин кэнниттэн хас да хонук ааһар. Король мамаады ыҥыттаран ылар. Дыбарыас олбуорун иһигэр хара баһаам киһи мустубут. Король ол дьону кытта бултуу бассаары сылдьар эбит. Атын миинээри сиэлиттэн тутуһар, аҥар атаҕын ыҥыырын иҥэһэтигэр уган баран мамаатка этэр: «Мин хайа үрдүнээҕи сайыҥҥы дыбарыаспар тиийэн хотуммар королеваҕа эт, Күн ортото мин киниэхэ кэлиэм, элбэх аста бэлэмнэтэн олордуҥ, күн ортото миигин кытта эн онно эбиэттэһиэҥ Мамаат корольга бокулуоннуур уонна королеваҕа барар. Король күлэ-күлэ дьонугар этэр: «Аттаргытын сыбыдахтааҥ, бүгүн бултуу барбаппыт. Мамаат билигин королеваҕа тиийэн бултуу бардылар диэн сымыйалыаҕа, сарсын мин кинини ыҥыттаран ыламмын күлүү гыныам» Оттон сымыйалаабат мамаат королеваҕа тиийэн этэр: «Баҕар, эн тугу да гыныма, баҕар, элбэх астаах эбиэттэ бэлэмнэт. Баҕар, король тойон күн ортото манна кэлиэҕэ, баҕар, кэлиэ суоҕа». Королева тугу да өйдөөмүнэ ыйытар: «Эт эрэ эн миэхэ, король кэлэр дуу, кэлбэт дуу?» Король миигин кытта кэпсэтэригэр хаҥас атаҕын атын ыҥыырын иҥэһэтигэр укпута. Мин барбытым кэннэ атаҕын иҥэһэтиттэн түһэрбитэ дуу, атын мииммитэ дуу, ону билбэппин. Король хайа үрдүнээҕи сайыҥҥы дыбарыаһыгар кини бултаан төннөрүн көһүтэллэр. Король нөҥүө күнүгэр эрэ кэлэр уонна кэргэнигэр королеваҕа этэр: «Хаһан да сымыйалаабаппын дэнэр мамаат бэҕэһээ эйиэхэ кэлэн сымыйалаабыта». «Суох, мамаат миэхэ тугу да сымыйалаабатаҕа», диир королева хотун уонна мамаат кэлэн туох диэбитин барытын кэпсээн биэрэр. Онтон ыла король дьэ өйдөөбүтэ, муударай мамаат, кырдьык, хаһан да сымыйалаабат, чахчы эт хараҕынан көрбүтүн эрэ кэпсиир эбит.